Descubrí que no existe mejor manera de pintar o tintillar rines solo poniendo pitillos o pajillas que son reutilizables. Anteriormente hacía este procedimiento con cinta y sinceramente, se demora uno más tapando los rayos con cinta y luego tarda más quitando la cinta. Con los pitillos es más rápido y resalto que se pueden reutilizar muchas veces. Solo debes cortar 36 pitillos por la mitad para que entren los radios. Ahora solo agradece dando like y compartiendo para que muchas personas sepan este truco.